Cóide agus tá fáiltear over eisce dí scéalta le hAoife, Tásúla gom gúil sibh go maith agus réile hain chéad scéal eile a bhééisá léomhagan le chéile. So tá sagam ná feicim mu in ineog agus feicim gúile an ghrian ag taitnimh, tá daoine mu ag siúil agus ag sprí. Tá sé just tetólaí inniu ach an leabhar atá agan inniu, tá sé fuór béisih preachta leis an bhuacht, feic ar an leabhar seo. Cití sa Gheimhreadh. Fáig Gheimhreadh neansathe, agus bhuair ggótaí, agus bhuair hataí, mar bé siad ag tastáil. Feic nach go cuma có fuór orthaí. Fan go bhheicimiid cad a bhés ar siúil ag Cití. Ó, siadaí an sin is léir. So, Cití sa Gheimhreadh. Tá sé scríofa dúin ag Korky Paul agus Valerie Thomas. Feic, ó, tá sé an óran sin. Bhí Cití Gaeilge ar cruith leis an bhuacht. Bhí brat sneachta ar an ngordaín. Bhí an tuisce róte agus cuinle ró a nuas ar na daonta. Tá an brain den Gheimhreadh ar sa Cití. Ó, nach bhfuil an ceart deici, nach bhfuil sé go fuór feicin na cuinle atá róte. Tháinig smór agus teach trí na ghuirir sin féin. Bhí a cusa fluch agus cuilíní ró ar a éasóg. Bhí smóróg brain den Gheimhreadh freisin. Smóróg bocht féachtar. Go tuban bhuail smaoinemh Cití. Thóg sí anuas ón leabhar ina rán na focail dríochta scríofa agus thosaigh sí á léamh. Tamla na dhí sin, chuir sí orthaí a cóta ulla, a hata, a búta sí sneachta, a lámhíní agus a scaf. Rug sí ar a slat dríochta agus a mach lé. Bhí a chóta fionnaí ar smóróg hana, agus ró sé amach freisin. Bhí túram ag gur a rud éigean spéisiúil ar tí titim amach, agus hastig mhaith é a eáil, féach ar smóróg. Deir smóróg go bhfuil rud éigean spéisiúil. Rún Cití asúla. Cheas sí ar a barcíní, dóirdigh sí a lámh. Chuir sí a slat dríochta go tréin 5 huaire agus bhéic. Tupperna tapperna turn up a trum. Agus cad é mar dríocht. Cad a tharla an dóileh. Ó, wow. Láithreach bán bhí an spéir gurm agus an ghrian ag taitneamh ar cheach Cití. Bhí an sneachta go léir imethe. Ní rá an Gheimhreadh an ní smó thart ar cheach Cití. Bhí sé ina habhra buí. Bhain Cití dí a cóta, a hata, a búta sí sneachta, a lámhíní agus a scaf. Fuair sí a caithear réine agus a mach leithí sa gordín ag déanamh bolog le grain. Tá sé seo go híomhann ar sa Cití. Is fearr lom go mór an saora. Lí smóróg faoin ghrian agus é ag crónán. Is fearr lom go mór an saora ná an Gheimhreadh ar seisin leis féin. Nach bhfuil sé có tetólaí anois. Ar fud an ghoirdaín bhí na hanmhaithe beaga ag dúiseacht. Músclaithe iad as colla an Gheimhreadh agus ní mó ná sásta a bhí siad. Siúd amach ar an bhéir iad ag méonfach. Fécarthú, bhí siad ag méonfach. Tá sé ró luath don saora fós, a dúirt siad. Is mianlín dul arás a chola. Go dtí sin, hí na bláhanna ina gula faoin sneachta freisin. Láithreach bán rúsí siad agus thosaigh siad ag fás. Na duilleoga ar dús agus na bláhanna in dhí siad. Ach bhí an ghrian ró hetóibh. Thrum siad a gceann. Bhí na bláhanna áile ag fáil bháis. Bhí Cití buartha. Níor hathan saora áil an Cití leis na bláhanna ná leis na hanmhaithe. An sin chúla Cití fothrum. Cad a chúla sí. Tá fuam éigean á tuairliú an seo. Chas Cití hart agus cad a bhí té fearsaí ná slua mór daoine.
Bhí siad go léir ag déanamh ar a teach. Bheith siad a teach a drón teach. Flódigh siad isteach ina gcordín. Bhain siad daobh a ggótaí, a hataí, a mútaisí, a lámhaoiní agus a scafanna. Chí siad a muo faoin ngrian. Hiú siad ar bhláhanna chití. Cha siad crackanna aráiste ar an bhéir. Chúi siad ag lapadál I linn Kitty. Ó nó féach an áit ina phráiseach. Ó a dhiabh féach níos mó. Tar éis tamil, ní raibh aon áit do chití ná do smóróg sa gcordín. Isteach leo sa teach agus déag siad amach an inneog. Bhí an gló grána. Bhí an áit ina chiiseach. Tubaiste a bhí is saoire álinn chití. An sin chúla Kitty fuam at eile. Ceol gligínach. Ding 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 ding. Ó féach. Bhí uachtar róte á dhéal sa gcordín. Bhí Kitty ar buaile ceart. Rug si ar slat dréachta agus ris si amach. Bhuail si a cos ar an talamh, rún si a súla. Dúirdigh si a lámh, chuir si a slat cúig thuaire agus tupper na tapper na turnip a trum. Cad a chuirlói. Dimig an rian, dimig an spéir ghuiream. Thosaigh sé ag chur sneachta. Chuir na daoine orthú a ggótaí, a hataí, a mútaisí, a lámhaoiní agus a scafanna. Agus ri siad a bhaile. Chúi na hanmhaithe a rais a chulla, agus chúi na bláhan a rais faoin talamh go dtiocfaí an tarach. Bheadh na go cuma sásta uirthi, gach den ag fágáil. Chúi Kitty agus smóróg a rais sa teach. Réitigh Kitty mugad cócó agus bunóg hetí féin. Bainne te a bhí ag smóróg. An sin isteach le Kitty sa labba go deas compordach. Bhí smóróg ag crónán go sásta ar an súsa. Nach tetólaí a támuid an seo ar sa Kitty. Tá an Gheimhreadh go háil an freisin. Bheadh tá si sunna sásta an sin sa labba. Agus siad an deire, sin Kitty a rís leis an slatríochta. Ó chahan an leir sin go mór lumsa bhí sé andas ar fad. Bhí mé cófór agus mé á léamh. Tá mé sásta go sé tetólaí taobh mu. Slánan is sé cóirde tásúla go muine sibh taitneamh as an ghrian agus é an seo agus feice mé sibh rís le hain chéad scéal eile. San!